Why? In jump at all did you know player name around take disappear files again. Yeah, now might be the we call it be. Whatever you just set name. Get a good pick up stone player. Player manager. Set name take. Mini. In the guy show my character map and the double click the player back no HP bank and we language. So at a young minute movie young look at the tip a young Dutch mode chat. Point. Here's a lane hello. Ancient is an again when you jump it out. But you got the new manager. Get smart here. Take năng roll take năng gương thời miền ở Colin môi chạy hỏi string body là tại gì môi tiết kia giờ mà này click lên cao thế cho mechanics translating click the chart cho mechanic take mass pro cho mechanics translating ở the gap but no ray cast target này chỉ viên là không cả để click out. Cái đó một vấn năng chỉ mới yang mạnh đại. Cái thằng trai. Which more in clay baby. That on another jaw. Okay. Charlie go with the butt the wing. I later can John can button HP can miss. John can player. So I can player manager. Probably use UI set chat. So the lot can Unity wing. I mean the set chat nanny. Being the set chat it up Joel. So set chat này cứ viên and thua gap but luôn with the wing.
ระยะពេលទៅតាមការដែលយើង set public void set player chat string chat keyboard enumerator import wait after attack soយើងធ្វើការបង្កើតថ្មីទៀត wait second so set chat take set equal to can chat resolve set chat to game object dot set activity true set chat dot false mass object start code pin wait a few seconds just wait times again set chat to game object set activity call អញ្ចឹងយើង call set chat នេះហើយតមកក៏យើងបើក set attack set a false update mass which is false set for update មករយៈពេល5 second យើងបត់ទៅវិញ so ឥឡូវទៅការចូលមកកាន់ chat system ហើយនៅក្នុងកន្លែង set all channel នេះ so សម្រាប់ខ្លួនយើងក៏យើងត្រូវមើលឃើញសម្រាប់គេគឺមើលឃើញឲ្យតែ distance ទៅ và nó bên đây càng hiểu trong này còn có đi kèm để cho the player được set player chat so đi từ nhiều MP body trong bodyគឺវាត្រូវណានេះនេះ head នេះ body នឹងមួយហើយបើសិនជាអ្នកដែលនៅក្នុង radio របស់យើងនេះយើង send យើងទទួល player ID គឺកាន់យើង set ខ្លួនយើងមកតែបើសិនជាមិនមែនយើង send ទៅកាន់អ្នកតៃបានទទួលបើសិនជា dot net which is net ដែល send គឺយើង transform position នឹងមិនមែនយើងគឺតែបើមិនមែនយើងអ្នកនឹងអ្នកដែល send នៅ position របស់យើង
ដែលអ្នកទទួលគឺបើសិនជាទូចទៅស្មើនឹង25អញ្ចឹងយើងមើលឆាតឃើញអញ្ចឹងមានន័យថា which is អ្នកដែល send នេះគឺយើងអញ្ចឹងយើងអ្នក send នឹងទទួលយើងប្រើនៅ game manager នេះប៉ុន្តែកុំបើយើងធ្វើអញ្ចឹងក៏បានយើង copy នៅកូដនេះទៅដាក់លើទៅដូចគ្នាពូអ្នក send គឺ array ទឹកតុងនៅទូអញ្ចឹងបើយើងជាអ្នក send នេះអ្នកទទួលយើង set ឆាតនឹងមុខប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអ្នក send ប៉ុន្តែគេផ្សេងគេអ្នកទទួលយើង check នៅ position យើងគឺជាអ្នក send ទៅនឹង client របស់គេដែលកំពុងតែមានបើទូជាងស្មើនឹង25មែនគឺយើង set ឆាតខ្លួនយើងហើយយើងយកនៅអ្នកដែល send នេះគឺជាអ្នកដែល send នៅ head player chat ទៅអស់អូខេយ៉ាងណាមិញការបុកនៅstone នេះវិញពួកយើងទៅបៀលចេញនៅខាងក្រៅបាទចឹងយើងតេស្តទាំងអស់គ្នាបន្តិចបាទlalalannoo មើលខ្ញុំចង់ឃើញចាំមើលតើខ្ញុំឃើញខ្ញុំនិយាយតែ hello ឡើយចាំមើលខ្ញុំវាយ hello នេះនិយាយ hello គេ hello តែក៏អ្នកដែល send នឹងអ្នកទទួលនឹងឃើញនៅឆាតខ្ញុំមិន send ទេខ្ញុំនេះតែគាត់នេះឃើញមិនដែរមិនដូច J2ไม่ก่อนเลยអញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គនេះខ្ញុំសន្មតតែមិនឯងទៅចប់អូខេ chat system យើងតែចប់ហើយជាមើលយើង missing នៅគេយើងនិយាយបដអសនៃទុកនៅលើក្បាលកំពតអញ្ចឹងទៅ chat system school here party great party chat great chat អានឹងគឺនៅខាងលើនៅក្នុងវគ្គក្រោយគេយើងអាចចាប់ចូលទៅក្នុងការធ្វើនៅ enemy attack បន្តិចបាទតើបើយើងយ៉ាងណាមកខ្ញុំនឹងធ្វើការ move នៅ character យើងទៅដាក់ធ្វើយ៉ាងម៉េចនៅចំចំណុចដែល
យើង spawn នៅ creature ហើយមួយទៅក៏បើសិនជាយើង spawn មកគឺយើងវាយនៅ creature យើង load item ហ្នឹងបាទមួយតានេះហើយនៅក្នុង episode ក្នុងវគ្គនេះគឺធម្មប៉ុណ្ណឹង